أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, aikká fadde Mebung IDP kemor mazé asó, Zero Line ot asó, Bangladecor refugee ot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam goríyaré, The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine. Aijja 2019 Septemboror 10 tarík kessú hóbor loiyaré ailám ze. လေးစားပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ အကယ်ဒမီ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ၊ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း ပြည်ပမှာရှိသော၊ အာရကန်အတွင်း ပြည်ပမှာရှိသော၊ စစ်တွေ မြေပုံ IDP စခန်းမှာရှိသော၊ Zero Line ပေါ်မှာရှိသော၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော၊ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ အကယ်ဒမီ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ အားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒူဝါနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလာမီက သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Toi Ruáingga báiyain ókkol, ze beci zoruri hóbor loi ailám aijja. Añára Ruáingga ziín niki refugee mazé así, 10-12 lokkó, íinoré net bon gorí félai de yían, yían ekkán añáráre boro zulúm goijjé bani. Ehón duniyair hókukul insanóttu net kúli dibálla hoiyé. Net kúli don mani añáráre duniyair Bormár añára hóbor fongán, ar zodi añára endilla hóbor nofailé añára sintat táikkum. Añára zedún Ruáingga aila ókkol así, uggúa fua Malaysiat asé, uggúa fua bidecót asé, uggúa fua azi giyé goi, uggúa fua mori giyé goi. Hár bafmaye nizor fuaindilla sinta gorér, hár bóinainde nizor báiyaindilla sinta gorér. Étolla ei sinta íba sáribolla ekkán rasta asé, añára net kúli diya foribó. Net zodi añára kúli node dó, añára sintat táikkum, sintar dabai nái. Étolla duniyair mazé hókukul insanóttu hoiyé de net zoldi kúli dibálla. Incálla añára acá gorír Bangladecór hókumote añáráre net kúli dibo buli ar. Ehón Bormáttu hoódde zedún Arkanottú manúic, Ruáingga manúic jenosaid gorónor zoriya Bangladecót aigiyói goi, éçe bóle Arkanor tin barat gorí ek barat manúic aigiyói goi, Ruáinggattú tin barat gorí dui barat manúic aigiyói goi. Hás gorí Mondhúr mazé 5,70,000 manúic accíl. Bana Mondhút 5,70,000 manúicottú 5,10,000 manúic refugee mazé aigiyói, bana 60,000 manúic ehón Mondhút asé de, bana Mondhúr. Toi añárattú hámaha górot zaa foribó. Añára ekzon duizon manúic no, duniyai añára loito, Bangladece añára rakíto. 12 lokkó manúic ín honíkka sára nodibó. Añárar górot añárattú hámaha zaiyó foribó. Zaite añárattú diyán rasta asé. Éttu ekkán basá foribó. Duniyai zodi kanun Bormaye mane dó, añára de Ruáingga ókkol duniyair kanune manir. Duniyair kanune, Umamul Muttahedar kanune. Añára zodi doriyat félai dile félai dók, añára duniyair kanunor baáre zoinna no. Duniyair kanune añára zodi Bormá ma nize dile añára yíanor uore cábac, añára yíanor ma kúci. Duniyair kanunor añára zaire táikkum goi. Ar duniyair kanunore añára Ruáingga de mani. Duniyair kanunore zodi Bormá no mane dó, yíanor mazé añára ar hotodin táikkum maincór góror mazé? Añárattú juddo jihad gorá foribó. E ottór mazé duniyaiye honíkka hoi no faribó. Cina de India, Bormár ikká ziín niki mater, roos óite ítara kessú hoi no faribó. Añáralla añára juddo jihad goille honíkka hoi no faribó. Añáralla zodi hossá Amerikaye maille Cinaye dóribo, Turkiye maille Rusiye dóribo, oinno zone maille uti dóribo. Mogor añárar beinsáfor uore Bormaye goríbo de yíanor uore añára zodi juddo jihad goille honíkka añára dóri no faribó, yían añárar hók. Ehón Bormaye zodi nizor cánti saá dó, Bormaye zodi Arkanor cánti saá dó, Bormáttu hámaha Ruáinggare cánti diya foribó. Ruáingga cánti no saiyóre Borma honódin Arkanor mazé cánti aní no faribó, Bormáttu cánti aní no faribó. Bos, e hotágan añára Ruáingga báiyain ókkol beggúne zano de hotá. Ar ekkán aijja ki hoiyé buli hoilé, မြောက်ပိုင်းတိုင်းရင်းသား လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ tinnúa asé dé, TNLA, Talong, Palong ar de Kuki, ze tinnúa Campri mazé Bormar military agamutá bondó gorí féler. Ar Rakhine State modde Mogor fighter ókkol Kaiccangot marer Bormar military re, Campri mazé zaiyóre yó marer Bormar military re, Arkanor mazé yó háttan cóorottú Bormar military mariyóre ekkuare norom gorí félai de, Rakhine State modde. Íba yó Campri zaiyóre marer. Aijja hoódde ki buli hoilé Campri mazé tinnúa ziín niki Bormar military marer, မြန်မာနိုင်ငံမြောက်ပိုင်းတိုင်းရင်းသား လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်း တမျိုးတည်း itu Rakhine State-or dolo sairgóiye Borma military maron zoriya, Borma military Campir mazé norom ói giyói. Arkanor mazé bana Rakhine State-or dolo maron zoriya Borma military norom ói giyói. Aijja ítara sairgúa Bormare maredde. Sairgúa part ottu, sairgúa ítara jumlai ki hoór buli hoilé, Borma military re. Añára aijja Ogostor hoóde 10 tarík lóti Oktumboror 10 tarík foijjonto, ek mac foijjonto añára uggúa guli no fúçaiyum, larái no goijjum. Mogor eriyar bútore zodi Borma military zodi añáráre uggúa guli fúça de ó, añára Campir tinnú así de fighter ín loi, Rakhine State-or fighter ín loi, sairgúa fighter endilla Borma military maijjum de, Borma military agamottu uddá boni zagói, endilla maijjum, aró añára marare strong gorí felaiyum. Yá añára sairgúa party ye Bormar loi larái gorí de, Borma military loi. Añára larái ek macolla bondo gorí felaiyí. Ek macor bútore zodi military zodi añáráre thusai goré de, mare de, añára larái ettór strong goijjum de, Borma military ttu hátiyar lamaiyaré Bormare cánti anibáre dur moka óibo de dur goijjum añára. Yián añára aijja ciñaca mazé thók gorí dir. Bormar military loi añára de larái bondo goríbolla ek mac foijjonto añára time diyí Bormar military. Ek macor bútore zodi añára zodi tará aiyaré mare de, añára sairgúa miliyaré Bormar military endilla mara maijjum de, ar añára boithók thoithók kessú no óibo ere. Honó októr mazé, honó zagar mazé añára guli maijjum de yián Bormar military hoói dir, osúde ek macor bútore añára larái bondo goijjí de ere Bormar military aiyaré zodi cúru goré de. Zedún Bormar mazé larái ór, Mog loi ór, Campir tinnúa bag asé, Thémoddo, Tollong, Pollong de Kuki ín loi larái ór, ín beggún larái nize baze goré de no ítara. Bormar military foilla larái mare, plus or mazé ítarattú mara foré, yián olla buli larái ór de. Yá Bormar military boro zibá niki asé, Somintunge hoór de, tuáñra hotá hoiyó de yián hoóde añára yiánore izzot gorí, añára kucíc goijjum, larái ek mac foijjonto larái no fán, ek macor bútore kessú larái bondo goríbolla añára ekkán rasta nelaiyum, en hoór. Toi Rakhine State-or zibá boro asé, Mogor armyr zibá boro asé, mane Mogor army ki gorér, ki no gorér, hoótte maribó, hoótte maijjé, yiánor hotá hoóde Rakhine State-or Prore Tukain, Shi Tukain, Tukai ki hoór buli hoilé, añára ek mac larái bondo goijjí, ek macor bútore Bormaye zodi añáráre mare de, larái aró añára strong gorí felaiyum, hotá yián hoiyé. Toi Bormar military boro Zomintunge hoór de, Bormar military Prore Tukain Shitu Zomintunge hoór de, añára izzot gorí yián, ek mac larái bondo óibo en hoiyé. Sai sar me keno. Ar ek hotá, Mogor zibá niki fúngiri boro asé, U Thoma, aijja 80 bosór ítar din manibálla zibá niki ítara siyazin goijjé, foilla hókumote hoódde mani no faribá, ehón hókumote ejazot di felaiyé, tuáñra din mani faribá íba. Te etolla U Thoma ni, cé se kimmak U Thoma ni cámpa goríbolla buliyaré, mani Mog ókkol, U Thoma Penjamor mazé beggún dola órai, Ere Rakhine Bini zibá Wengri cók asé, ipíyo thá no goríbo buli hoór, fúngiri ókkolo thá no goríbo buli hoór, hókumotor gard diyar íba gorér. Kiyólla Mog ókkol ehón beci ferecanot ói giyói, Mogor 70 házar manúic refugee ói giyói, Moge al gorí no farer, fonná gorí no farer, Mogor dukkót fori giyói de yiánoré Mog ehón beci ferecanot, Moge honó ekkán goillé gorít fare fán buli hoiyére hókumote gard diyaré, U Thoma ni cámpa goríbolla ekkuwá pek goijjé de yián dahá giyé. Ar Kaccamor mazé uggúa fúngiri, Kiristanor fúngiri, zibá niki Amerikar mazé Donald Trump loi hotá hoiyé de, en hoiyé, ki hoiyé? Añárar Bormar military beci zalar, añára Kiristan de tolla. Ar añárar Bormar military zala diyan añára bordac gorí no fari, Kaccamor mazé beci Kiristan manúic ókkol refugee asé, Buddhist ókkol refugee nai. Kaccamor mazé Kiristan asé, Buddhist asé, Musolman asé. Ze Musolman ar de Kiristan ín refugee camp ot asé, Buddhist nai. Mogor añára ze duk der, Bormar military duk de. Ar Bormar military re nakabondi goijjé de Amerika ttu yián añára kúci. Ar Bormar military sar me aró kessú gorá foribó de yián añí hoóir buli hoiyé, ziyóto titi yián hoiyé, yiánor mazé Bormar military guccí ói giyói. Íte ziyóto Amerika ttu ziyóto mazé Bormat aiyóre ítar góror mazé giyé, Kaccam Pinem ítare dóri felaiyé. Dóri felai military ókkole hoóde, tui endilla hotá kiyólla hoilí, toré añára ziyólor mazé gólai felaiyum. Toré moddima goijjum, tui Bormar military bonnai goijjós Amerikar razar muúntu. En ziyóto hoiyé Amerikaye hoóde, ítattu hoibar hók asé yián. Democracy decór mazé endilla hoibar hók asé. Íte hoiyé de yiánoré tuáñra ítare zodi bondo goillé, Amerikar safarote ar Amerikar uzire harijiyattu Bormar military hoóde tui ítare zodi bondo goillé tolla osubida asé. Ar íte hoibar hók asé, íte hotá hoiyé de yían hók hotá, tui ítare zudi ziyól hánar mazé zudi ítare zulum goródde, ítare bon goródde, Amerikaye toré no cúribo, Amerikar embassador hotá yían hoiyé, Amerikar hókumot hotá yían honó zoriya, Bormar militari dhoraiyaré, ítare goto hailla, ítare ziyól hánattu nela di félaiye, ítar moddime cancel gorí diye, tar babote honó moddime no goríbo buli hoór, ar Bormar militari dhoóñr dhoóñr hoódde, ítare añára ar kessú no goijjúm, en hoiyé, les fúnot di félaiye. Ar Rengun mazé zibá niki BPI Serum buli, Rengun mazé Bormar mazé zibá niki dabai bana. BPI Serum Bormar dabair kuñduraittu ze dabai Bormar Rengun mazé banar, BPI Serum ottu dabai bana de ére. Uggúa boro uggúa lidar asé. Mani dabair kumpanir mazé zibá niki boro taweng kempok uggúa asé, ítar nam óilde Doktor Onzo. Doktor Onzoye aijja Rengun mazé ettór uggúa dabair kumpanir mazé íte házaro lakó dabai ókkol neler, kurorfoti foicá ókkol ére hókumotor inkam gorér, bidecót dabai beser, decót dabai beser, íte keén goijjé, beci foicá sur gorí félaiye, beci dabai sur gorí félaiye de yían dóra foijjé de tolla, ítare dóri félaiye hókumote, dóri baade ítare tarár rungoma sek goríbo. Íte eto bosór dabair kumpanir mazé uggúa boro uggúa lidar ói baade, boro uggúa tawinship uggúa ói baade, dabai sur goijjé de yían zudi dóra fore de, ítare 15 bosór foijjonto ziyól dibo buliyaré hoó sar. Te aijja yían báiyain ókkol, añára zedún Ruáingga báiyain ókkol decór bútore baáre así, beggún himmot goríyaré húciyaror sáte tuáñra solibá. Añára hás gorí Ruáingga rifuji 12 lokko ziníki Bangladecót así, tuáñra zikká hañi maribá maro, tuáñra hañiyor zoriya Borma, Bangladecór zobinor uore, Bangladecór maincór uore, zonogonor uore, Bangladecór hókumotor uore, Bangladeci siyasir uore honó ekkán zobor no fán, ethéng no fán, yían tuáñra húciyar goríba. Añára uggúa eçe aiccí de gorba, añára hoddin baade Arkanot zaiyum boi. Osóso duniyar insáfor uore zudi Bormaye no nizaile, añárattú juddo jihad gorí loi za foribó, añárar hók. Ettór mazé duniyaiye ítara etolla juddo jihad gorédde kiyólla buli hoilé duniyar insáf Bormaye no manédde etolla. Ettór mazé Bangladece, Sinaiye duniyai añára dóri no faribó. Ze ottór mazé duniyar insáf Bormaye manibo, añára Ruáinggaye mainnúm, añára to goillúm boi. Duniyai saái táibo añára ki gorér no gorér. Osóso duniyar insáfor uore añára dimandor uore añára zai no faillé, Borma militari no nizaile, te ottór mazé añárattú zolok gola foribó. E ottór mazé añárar raitolla, añárar azadilla, añárar cántilla, añárattú lorai gorónor baade honó rasta nái. Ki loi goijjúm de? Age Allah, añárar baade ettefak ettehad loi goijjúm de. Lorai goitté hátiyar no lage, lorai goitté himmot lage de. Añára moille cóhid óiyum de, Mog moille cóhid no óibo, Borma moille cóhid no óibo. Hókkor uore moron, zindigi goron tuáñr bála. Tui onora Bangladecór mazé ziín niki añára Ruáingga báiyain ókkol asó, tuáñrare ehón gíra di félar, tuáñrattú bosoman lor, tuáñrattú net loi félaiye, iín kiyólla gorédde? Tuáñra seder beder maincé hodún ham gorédde, iínor zoriya 10 zone duk fadde. Tuáñra eriya nokoli passport banaiyaré Malaysia zaibálla kucíc no goríba, nokoli passport banaiyaré oinno decót zaibálla kucíc no goríba. Garamor mazé zer fuain diyaré, garamottú biya goríyaré, garamor loi miliyaré, eriyar ekama passport, na eriyar passport, eriyar budor hagos loibálla kucíc no goríba. Tuáñra zendilla goríba gorógoi Bangladecót táiballa de Bangladecót zaibálla tuáñra dóra foribá beggún. Añára aiccí de ukkí ukkí ham goríballa no, añára aiccí de ekkán moksud, ze zagar mazé añára rifuji kemot aiccí, ettú añárattú wafes górot za foribó de, ar honó mikká no zaiyum añára. Górot zaite diya rasta asé, noóile duniyar insáfor uore zaiyum, duniyar insáf Bormaye no maille, añárattú, añárar insáf añárattú gorá foribó, añárattú murak gola foribó. Yían. Tui aha, añára Bangladecót táiyaré Bangladecór passport loi bidecót zaiyum, Bangladecór passport loi Malaysia zaiyum, Bangladecór garamot goríyaré passport loiyum, hé? Endilla zudi illegal añára ham gorí de, cótkara dui zon hóraf ór zoriya 100 beggún hóraf ói zaibói. Uggúa masór laiyor mazé uggúa foñsá mas zudi dile, tar fodí beggún mas foñsi zagói. Uggúa gom masór laiyor mazé zudi uggúa, hé, házaró gom masór bútore uggúa foñsá mas zudi gola dile, mas beggún tar fodí foñsi zaibói. Házaró foñsá masór bútore uggúa gom mas zudi dile, gom mas íba honó uinore gom no goríbo, íba foñsi zaibói. Etolla foñsibálla kucíc no goijjó báiyain ókkol. Añára zudi Ruáingga zedún 12 lokko manúic así, añára sóiyi uore, sóiyi rastar uore, añára zudi táki de, Bangladecóre ethéng no fán, duniyar uore ethéng no fán, añára bodnam no fán, añára sóiyi rastar uore tákile, añára duniyai ador goríbo, Bangladece ador goríbo. Añára zudi seder beder goille, ekzonor zoriya 10 zone duk faibo. Añára Bangladecót aiccí de, Bangladecór passport loi bidecót zaibálla no, Bangladecór garamor bútore goliyaré Bangladecítte bonibálla no. Bangladecór siyasi loi, Bangladecór hókumotor kanun loi, Bangladecór parti loi, Bangladecór awam loi, añárar loi honó talluk nái. Añára ere gorba, gorba hódiba, gorba dile táiba, añára aiccí de aijja hailla zaibálla. Ehón duniyar insáf zudi Bormaye no mane de, to duniyar insáf Bormaye no manile Bangladecór insáf Bormaye manibo né? Duniyar hotá Bormaye no manile Bangladecór hotá Bormaye manibo né? E ottór mazé añára Bangladecót tái zaite mone zindibor. To duniyar insáf Bormaye manile añára mainnum, añára zaiyum boi. Duniyar insáf Bormaye no manilé, ar añára kiyólla Bangladecór mazé táikkum añára 100 bosór? 1 bosóror mazé 1 lokkó fuain ór bóle hoó, 2 bosórot 2 lokkó fuain ói giyói, saar me 3 lokkó óibo. Edún manúic Bangladecé keéngorí aibó? Añárar ekkán ekkán gura dec. Añárar loi ítara lorai no goríbo, añárar loi ítara juddo jihad no goríbo. Kiyólla ítara juddo jihad lorai goríbo? Ítara dec ekkán cóñço manúic beci. Oçáttu Cina asé, Bormar ikká, oçáttu India asé, Bormar ikká, oçáttu Borma yó asé. Toi ítara mazé giyóle añárar lagala ducmoni óito maincór loi ítara. Ítara cúndor gorí dimokiresi gorí ítara dec ítara solar de, añára zori ítara cúk faibo de duk kiyólla faito? Etolla Rohingya báiyain ókkol, añáráttu diyán rasta asé, ettú ekkán añáráttu hámaha basá foribó. Ekkán rasta añára duniyar hókumot mani, duniyar insáf mani, duniyar insáfor uore añára zaiyum Borma. Duniyai añára félai dile félai dók goi. Duniyai mari félaile mari félai dók goi. Duniyar insáfore añára mani, duniyar insáfore zodi óse Bormaye no mane de, añára Bangladecót zindibót táki zaiyum boi hotá yián no hoiba. E ottór mazé añáráttu juddo jihad gorá foribó Allar nam loi, huzuror tori torika mozin. Bas, e hotágan añí hoiyóre bondó gorí félai giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.